ai đóng miền bắc sao mình thảo Olympic và cút và hai chỉ lược là bố nơi Nam Pon Pon cầm bay rồi cài sập cầm muối Olympic sập máy tụm nước ba sập máy bờ à sập máy bờ ran nút tăng pì pì Pon Nam Môn Krisa Karai đại bát tê gây ra miền cà ri chấm rán hàng này tia sẩn nặng hàng này về chia sẻ hàng này ấy nâng chấm muối nâng Platon chấm muối nâng ấy nâng cả nông miền cà ri chấm rán nâng cứ chia pê về lía đại cái bài cái sắp sai nâng sai phía bị cây la nâng đài bạn chất đo tập lọc màu khang cây la gì với những hào Asian game cứ cả lớn cầu bị bàn châu rùm và tê thằng ốc cái tay tay chơi tại châu rùm Olympic chẳng được không nâng thuyết môi môi thuyết à gì nâng tại châu rùm và cuộn kê đai và tê môi môi tại châu rùm hai bàn miền cầm nật thà ấy bởi dương và cả ca và cuộn môi tiết thì mẹp tại thuyết à gì cái hai thà Asian game chẳng cây là gì nâng cứ ca riệp chom ca bà cuốt đau ý sở mà chất nó không phim à gì chẳng sở mà chất nó phim à gì nâng màn bà mô phá đông nê tới bà ca chế ca bà cuốt mỗi rồi viên chẳng lọ nơi si game nâng buôn chân nằm mà đoàn đôi Olympic chứ còn bà ca chế ca bà cuốt nâng nơi chân nằm mà bọn ca lãng nơi chân nằm mà bọn bổn rồi sai sẽ bổn bay bổn toàn cầu pi sang kềm lục tỷ pi chọn đầu lục tỷ pi bổn chọn tới cả kề bạc cả chân kề bạc cả cả riệp chọn cả bạc cuột nè hai đầu miền in Asian game nè hai bàn si game bao nhiêu nè kề anh chơi bạc tê thằng ao châu luôn chân không đầm bòn mũi mũi đầm bòn giống kia đầm bòn à gì à khné nè cả giống pê đại châu luôn bạc cuột cây la gì nè từ nơi chân nam mà pon bầm buôn rồi cài sập buôn cài sập buôn mà pon bầm buôn à pon pon buôn rồi hà sập buôn nó cứ dừng tàu bạc cuốt nơi tì cồng Tokyo miền Khmer dừng tàu này bạn đang ấy tàu nơi Tokyo nó bạc cuốt chơi Asian game ấy bạn cái là gì bài là gì phần đấy đã về hãy bộ cầm cái la rồi bỏ bát tay riêng là không đầm bòn nó chỉ thằng chụp nia giống tức quay chè chè nia thằng cua tại bậc cao riêng bậc cao ca bậc cua không đầm bòn mới tiếc đấy à diệt nia đang đầy đông bà chẳng có bậc cao ca bậc cua mới đại đại chỉ một tha Southeast Asian Peninsula game bậc pi muốn bậc cao tại không off the trip à diệt nia tôi mới thế hay biến tái bậc mới bậc tê tê đại nẹt bậc cao chia sẻ mà chết สถาปนิกมีกัมพูชีมีไทยมีเวียดนามมีลาวมีเมียนมาให้นั่งมาเลย์มาเลย์นั่งกันน้องเกมันให้มาเลย์ก็ให้มาเลย์มาเลยูมาเลยูไอ้เนาะบ่าเป็นเหมือนตอนมีชั่วโมงเชี่ยมาเลย์ซีเต้บ่าเชี่ยมาเลย์แต่จังเก็บประมุ่ยประเทศนี้เชี่ยประเทศสถาปนิกบรรทายก็มีสมาชิกสังกับปูกราวมั้งมีสมาชิกสังกับปูมุ่ยโจได้บ่าจังเป็นนันสุลาเกมนั่นคือการเมาเรียบจอมกาประกวดปีชนะมาดองปีชนะมาดองปีชนะมาดองเต้ลำใบเอาเมียนกาแต่ตัวเล็บบรรทายเจี๊ยคือหาท่าเจี๊ยขณะกรรมการมุ้ยได้เมียนและขณะไอกระเรศไฟเพียบปีนโยบายอัดเมียนปะปอลจมวยหนึ่งกาดักนอมนโยบายเต้อัดเมียนกาตะปะปอลจมวยหนึ่งรัฐาบิบาลในประเทศนามวยเต้คือเจ้าบังรูบังรวมคนนี้ตามจรณาโอลิมปิกตามสปิริตบอกโอลิมปิกตามสมาร์ทได้บอกกีฬาโอลิมปิกไอ้ต้องสมการไอ้ต้องที่ซีเกมนั่งยืมปากกาได้ชั่งน้ำปอนบุญในฮาสับปมบุญนั่งบ้านปอนบุญในฮาสับปมบุญคือเจ้าปากกาเลือกตีมวยกาปากกูดเลือกตีมวยในตีกรองบางเกาะเนี่ยจังเก็บเมียนกาเรียบจอมเก็บด่าทากาก่อการลางในกีฬาโอปทริปอาเซียนในนั้นในนามปปอนปมบุญรอยหาสับปมบุญให้กัมพูชีเยื้อในนามปอนบุญรอยหาสับปมบุญนั้นกิมเบนกาประกวดแม้นปันท้ายกัมพูชีอัดบานแต่โจมตีมูลให้ได้ไอ้ดาวมันยื้อไปให้เชียนในขนมกำรัดมวยได้ยื้อตึมการล้างบัดทำยงจำอย่างการสาวเชียวทานในกัมพูชีบ่อยยื้อเหมือนตอนบังการเอาเมียนเชียกรงกีฬาเมียนในละปัดละไปปปนเปนั้นยังดังให้ไก่ลากัมพูชียังไก่ลาตุ่มเนื้อปะกัมพูชียังคือนอมโจดอยบรังบรังเฉียนนอมโจมาบรังเฉียนปะโดปะดาปันใต้ปะโดปะดากรมตุ้ยตุ้ยอัดเมียนราชนาสัมพันธ์
ព្រោះគេតម្រូវថាប្រទេសដែលចូលរួមបានតើតែមានសហព័ន្ធជាតិហើយតើតែមានគណៈកម្មការអូឡាំពិកជាតិបានអាចបញ្ជូនទៅលេងបានអញ្ចឹងពេលនោះអត់ទាន់បង្កើតហេងហាងនៅឆ្លោះគ្នានៅរអ្នកក្តឹកនាំអត់ឃើញនៅអីអីអញ្ចឹងវាមានភាពលបាត់លបាយមិនទាន់មានរចនាសម្ព័ន្ធគ្រប់គ្រងអញ្ចឹងនៅពេល59ហ្នឹងយើងអត់បានចូលរួមប្រកួតទេអញ្ចឹងដល់ពេលនៅឆ្នាំម្ពក់2ឆ្នាំទៀត61គឺគេប្រកួតនៅទីក្រុងរាំងគូននៅឯមីនម៉ាពេលនោះយើងនៅភូមាកាលនោះយើងគេហៅប្រាំភូមាណឡៃទេប៊ឺម៉ាគេហៅប៊ឺម៉ាអញ្ចឹងយើងក៏ចូលរួមនៅគេការប្រកួតនោះហើយឆ្នាំជាប់ទៅនឹងអាហ្នឹងសូមអភ័យទោសអៃដាមចង់កាត់អៃដាមតិចហេតុអីបានចាប់តាំងពីឆ្នាំ1959មកដល់ឥឡូវនេះឆ្នាំ2023ហើយយើងទើបតែបានរៀបចំលើកទី1នៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់កម្ពុជាយើងតែម្ដងចង់ឲ្យអាដាមជួយបកស្រាយនិងបញ្យលរឿងនឹងបន្តិចអាដាមទី1គឺយើងដឹងហើយថាកាលណាយើងចូលរួមនៅក្នុងអង្គការអីមួយយើងតែងតែមានក្តីសម័យរបស់យើងយ៉ាងមុតមាំថាយើងនឹងធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះនៅថ្ងៃណាមួយណាអញ្ចឹងយើងបានចូលនៅឆ្នាំ1959ឆ្នាំ1963ត្រូវខ្មែរធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះប៉ុន្តែពេលនោះដោយសារតែរឿងបញ្ហាចំនួនព្រះវិហារណាអញ្ចឹងយើងក៏មានបញ្ហាឌីប្លូម៉ាទិកបញ្ហាឌីប្លូម៉ាទិកជាមួយនឹងអ្នកជិតខាងបាទណាជាមួយការទូតជាមួយអ្នកជិតខាងជាពិសេសរឿងចំនួនព្រះវិហារនឹង63ហ្នឹងបានធ្វើឲ្យយើងលុបចោលនៅការធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះលើកដំបូងបាទពីលើកដំបូងហ្នឹងរហូតមកគឺព្រោះជាក្រឹតក្រមជាគេហៅធម្មនុញ្ញរបស់ SEA Games ហ្នឹងគឺប្រទេសទាំងអស់គេឲ្យធ្វើម្ចាស់ផ្ទះបន្តបដូរវេនគ្នាតាមអាល់ហ្វាបេទិកតាមអសតាមអសឡាតាំងឡាតាំងរបស់ប្រទេសមួយមួយអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើ63យើងអាចបានធ្វើបន្តបន្តមកទៀតសង្គ្រាមមានការនេះសង្គ្រាមរហូតមានបញ្ហារហូតនៅក្នុងយើងបើយើងបានចូលរួមបើមានការចូលរួមខ្លះមានបានចូលរួមពេលខ្លះអត់បានចូលរួមដោយសារសង្គ្រាមសារបញ្ហាផ្ទៃក្នុងណាហើយមានចាំពេលខ្លះខ្ញុំចាំទាំងអស់ទី1គឺនៅឆ្នាំពេលខ្លះដូចជាពេលដែលយើងមានចលាចលនៅ67រហូតដល់69ណាទៅដល់69ហ្នឹងគឺយើងអត់បានចូលរួមទេទៅដល់ឆ្នាំ71បានយើងចូលរួមវិញនៅក្នុងសម័យសាធារណរដ្ឋម៉ៃលណលបានចូលរួមវិញ71យើងចូលរួមដល់73យើងចូលរួមប៉ុន្តែដល់ពេលក្រោយពីនឹងមកសម័យប៉ុលពតបាទអត់បានចូលរួមទាំងអស់អត់មានចលនាកីឡាទាំងអស់ព្រោះប៉ុលពតវាអត់មានកីឡាទេអញ្ចឹងគឺអត់ទាំងអស់តែអត់មានអីទេហើយគេក៏បាត់សមាជិកភាពកម្ពុជានឹងទៅក្នុងឆាកកីឡាអន្តរជាតិពេលណាបានយើងចាប់ដើមចូលរួមមិញឯណោះមកហើយយើងសោកស្ដាយដែរនៅឆ្នាំ1983ខ្មែរយើងបានចូលរួម SEA Games វិញនៅ83គឺបានន័យថាពី72មកអូបាទ71 73ពី71 73មករហូតមកដល់83បាទបាទប៉ុន្តែមិនមែនខ្មែរក្នុងស្រុកចូលរួមទេពី83ដល់85ដល់87គឺខ្មែរនៅជាដែននោះទេអ្នកចូលរួមខ្មែរនៅជាដែនដែលជាខ្មែរមានអាសនៈនៅអង្គការសហជាតិនោះគេហៅខ្មែរខាងក្នុងទៅចូលរួមប្រកួតណាយើងណាក្នុងស្រុកគេអត់ទួស្គាល់ទេបាទបាទណាគេអត់ស្ទាន់ទៅទួស្គាល់យើងក្នុងស្រុកទេអញ្ចឹងគឺមានដាច់មកកណាត់ដាច់មកកណាត់ហ្នឹងបាទហើយដល់ពេលយើងក្រោយបោះឆ្នោតទៅបានតែ3ដងទេទៅបានតែ83 85និង87ដល់ក្រោយមក89 8អីនេះគឺយើងមានបញ្ហាកៅជាងនេះបើ3កៅអីមានបញ្ហារហូតទៅយើងអត់ទាន់មានស្ថិរភាពអត់ទាន់ដឹងថាទទួលស្គាល់ខាងណាខាងក្នុងឬខាងក្រៅអីអត់ដឹងទេប៉ុន្តែហើយយើងក៏ចាប់ផ្ដើមមានបោះឆ្នោតរួចហើយ93រួចហើយបាន95យើងចូលមកក្នុងការប្រកួតកីឡា SEA Games ម្ដងទៀតនៅឈៀងម៉ៃនៅប្រទេសថៃបាទនៅពេលនោះហើយនៅក្នុង93 94 95នេះហើយដែលខ្ញុំត្រូវបានរដ្ឋាភិបាលបញ្ជូនទៅបង្ហាត់នៅកូរ៉េខាងជើង3 4ឆ្នាំដើម្បីទៅប្រកួតនៅ SEA Games ហ្នឹង
chăng chăng miền đây thanh trang bị năm quan buồn nói cao bay máu cứ bật thế cam với chia dương bạn xong rồi phải tốt bạn cho rùm chọp tay mà đòn ba si ba bạn cho rùm si game chọp trang bị cái trăm bị cái trăm mà bị cái trăm mà bị cái trăm nó là hồn mà đòn lấy nên giờ bạn cho rùm là hồn và bị năm đòn bị năm đó dương tiếp tại miền nào cắt thả dương vô năm bị cái bị bòn mà phải bay nấy thời gì mà chả thế đại dương rồng trăm học sập buồn năm nè đại chia số bần rồi bỏ hàng cây lá co cây lá cạn đi dương mình trây cây lá dương thà chọn ở bàn thưa chia mình chạp té đầm bay bằng hai pi sạc đàn được pull này cây lá bỏ dương dần là pin đấy cứ bèo cả đại dương lấy Campuchia cầm phung tại triêm thưa chia mình chạp té hay bờ tam dục bao lại đóm hay nhầm khơi ai đóm bàn thưa cả đợt đại đợt chưa một miền nhật khăng mệt tên ở địa phiền pi bảy năm trong cầu đi hay chia bị xe bảy khai một si game đi ai đóng kết tha Campuchia bàn triêm rồi rồi ở hai rồi mùi có nơi miền bảy hà chờn tiết để nơi đó sải tùng rom đó ngay để chạm đam pro cút si game tại mình dương miền càng nghe tràn hay tìm mũi dương đằng hai thà vậy đó dương vừa lượt tìm mũi đầm bốn hay chẳng dương trâu cà sao mà kịp hiệp rừng mòm nông tây nông ca nghề hay chỉ ca nghề muối đại trâu ca cục bị sai đằng ở châu rùm cho muối mình đang bị sai cây lá muối từ những chăn tẹt đỏ mù một rồi bỏ rạch hà bị bán nông ca từ tua vô nông ca đo nửa ăn nửa sạch cục còn rồi bỏ rạch hà bị bán từ lưỡi cục này đằng ở ao rùm kia riệp chạm tẹt bao nhiêu người sạch ơi là ơi miền stong đa cây lá đôi kê bộ cây lá miền stong đa bao nhiêu những riệp khâu stong đa bao kê những ở đại địa bàn này và chăng ca bao cuốt cây lá chia bên trái cái tê cứ trơ miền trơ cửa rốt tam stong đa cây lá anh ra chiết chăng hai bàn chia những khát khom group bị sai chẳng hả lần này những chặt tục thả những nơi sol tại bài sắp bầm buồn thằng ngày thế, nực nồng ngày đấy. Bà. Bà, bảy sắp bầm buồn thằng ngày, chừng bảy sắp bầm buồn ngày khỏi bị dưng count down mà rồi thằng ngày máu, cứ dưng bàn vừa càng nghe trả ơn hơi, dưng bàn riệp rồi ở hơi, chặt sắp bảy sắp phía rồi á, dưng nơi sẽ sol càng nghe để trời bầm pin đừng bằng group mà thay nâng tay mà pay sản sắp phía rồi tiệt. Nơi sol nâng nơi sol là vậy đấy, đồng bạn. Nơi sol nâng nơi sol là cá sầm át, cá tộc tái, nâng cá bầm pẹt. Vậy tầng ơ, môn bíl đại bó tập phù cây la tầng ơ chết mà mơ nẹ, đại thời màu mà mơ nẹ nâng cứ còn là chia bó tập phù cây la thế còn là cây la co, cây la ca ní nhưng kết thà cây la co, cây la ca ní bà bọn tới bầm bay bọn nẹ nâng nhưng kết thà mà ngay còn là tìa mà ha oi quát bì tập bay tàu nhưng kết mơ khăn ông mới thằng ngay nế, cho tầm nôm màu pram tầm đọc thằng ngay nế, màu chết cả lại chiên chất cả lạc hài chẳng dừng tìm mà hà bà màn nế bà màn công tình ơ nế chẳng thế à lâu nế cứ thà cà riệp chòm nâng cứ kết tăng bà đập phù cây lá kết tăng nẹ quam trô quan tăng nẹ quam trô hay nâng nhiều tì sẽ cho đại tìm mau châu rùm cây lá phong tì sẽ cho phong ấy phong nâng cứ cả lạc liên nẹ mần khoa thế nâng ai đông miên bà sáng tay tì sẽ cho nâng nẹ quam trô nẹ quam trô cây lá bà nâng chung chiết bò tì tì chung chiết bò tì chung chiết bò tì chứ bộ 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 tầng chung chiết khám ai để quạt tì chô ruộm tiết ai đông kết tha dạng bà chàng chùm nuôn cà dương kết tha cây lá nâng bật tạc ca đỏ thông lý viên nâng ai sông mà nâng rộp liên nẹ sông mà nâng rộp liên nẹ nâng cứ toàn cứ bán thay tha máu mà tua sơn na tua tại nào tua là tua sơn na tam xây xây tiền dương thà rộp liền nè ai mà phần tai à vấy đai sầm khăn dương kết thà ta dương biên lạt ở phía từ tua bộ quạt đỏ trào lục trào nương bàn hòn nè u ti ho thà còn là lớn nữa hàng Việt Nam hàng Lào hàng Thái đã chia được bon chỉ muối nữa quạt triềm lan bơ bọ quạt nương rộp rồi lan bơ làm bay châu mau tè sơn na hay tia sơn na chớn những cái nó cứ riêng ba tọt này ngay hay ta cana quạt làng phai nol rồi làng sơ mi phai nol cứ làng ấy nó cứ ta quạt sầm rọc châu màu sầm rọc châu chấn dương chia mà chặt tia việt trâu ca sma ở đây tha phải chia chun mà nét chia mà chặt tia mà nét làm bây giờ tua và để sơn tha là cây kế ao biển biển phía phải nấu chia mà chặt tia làm bây bằng co lẹ cana ao kế tầng sơn là sọc tầng đập nọp tầng
hiệp rẹt tẹt rùa rìa ai tưởng oh nè hiệp rẹt tẹt hiệp anh em bao nhiêu nè tại tranh bị bẹt đồng bọc mai dương tại chỉ put nè miền sơn đan này chặt lọ bị muôn màu nắng thời rẹt xa tưởng oh nắng nằm bay prap từ bị phục lộ thả mai nè khnông nằm nấy khnông pe nấy đại thời chỉ mà chặt tẹt nắng cứ thưa đòi bẻ đồn đòi tranh bị chặt bao nhiêu anh Tom Sea Games nơi bờ tây Campuchia dương này nằm pi pòn phơi bấy đi miền bờ tây bờ mán châu ruộng mày đồng bằng dương nông này dương miền đập môi bờ tây nông Sea Games mình bẻ pòn từ nông này vô bài thì dương che ta chỉ làm tha Sea Games cứ chia ASEAN mẹ nè Sea Games mình mẹ ASEAN thế Sea Games cứ chia ca bùng ruộng rồi bỏ cho là na cây lá Olympic chứ được cho là na cây lá nơi không đầm bòn chẳng ti mò hàng cá đại quạt chỉ bật tê muối đại ti mò hàng cá những từ tại châu Sea Games nơi Nam pi pòn bay về đại Sea Games nơi Việt Nam nơi Hà Nội nâng cứ quạt bàn châu luôn và toàn bị quạt từ ai cái gì pi Indonesia mà quạt châu luôn và quần chẳng những miền đập muối bật tê nè tụi bay tìm mò mình toàn chia sẻ mãi chắc ASEAN gần đó mình tái dựng biến quạt bàn châu luôn và cút cây lá và ruồi hời Sea Games nó ruồi hời bạn miền mình như xa và mát này đom nơi lâu nay cứ dựng bàn ăn ở mặt trong cái đó cứ dựng biến tập hết cây lá sam sấp bầm bơ tập hết cây lá đại miền pram rồi bảy sấp muối even pram rồi bảy sấp muối bình như xa không cây lá muối bình miền bình như xa trên và đôi thả rút chẳng vì miền rút xong mệt rút mà rồi mệt rút pi rồi mệt rút mà là tông và đa đọc cả lâu ấy chẳng đơn chẳng khoan là như xa rồi bỏ ạ tạ bù lạc ca mối vì miền chết sai sập y vân này nó khoan là tạ bù lạc ca mối hai là tất cả miền chớn y vân này vì miền hai là Nga hai là Cap hai là Cap hai là ấy chân miền lột miền ấy ấy chẳng bị tràn pram nằm bón cứ nơi Phnom Penh cứ tập hết cây lá hiện tràn nơi Phnom Penh chẳng ngon hay đằng nông miền Siem Reap miền Khai Phát Siem Nu miền Cai miền Cập Bột mình đã tách tách tê đôi nơi Siem Reap bao dương chia tì tăng đai ẩm nào ấy phò mầm phớt xem ra bờ rốt marathon và bộ đồn ta dương khơi thả đồn ta dương hạ bay đôi chia mình đăng chia dương dây thảm mấy bên tay hạp đôi chia riêng chom tục ở dương tha dương rột vùng tội những hạp mà là tống rột vùng thống mà là tống phải mùi cái lâu vùng tối qua riêng ai hại sẽ mà xài sắp bị cái lâu vùng thống qua riêng hại sẽ mình đăng dương mình đăng dây vô tham mấy thả quạt bà hai chạy quạt xa mai thao tịch tiệt tới cái vô mà là tống mà rốt ra như riêng bà hai chứ xài sắp bị cái lâu mình đăng nằm mấy chẳng hạn nâng về chia phía bà cha là dạ mỗi bò dương này dương cua ta nâng sở máy mơ cao sở xa tha hai đấy bàn quạt nâng khởi nhận nè nâu xìm riêng này miên tà ma rà tông hay nâng ma rà tông miên sai sở phi cà lô miên đà đọc cà lô hay miên bà nắng còn miên tại bây vì dạ xa nâng bây vì dạ xa nâng thầy đình bà